Kali bindira chuɣu di yɛn puhila silimiin goli October biɛɣu pinaawei chuɣu nayili sambani ni. Nyin ŋun kam nyɛ Dagbaŋ bilichina, di ti simsi ni a yina ti puhi lala chuɣu ŋɔ sɔŋ ti. Zaŋmi a kali bindira nti yina ti wuhi zamaatu. A yi bɔrimi ni a ti zaŋ Dagbaŋ bindirigu na ti kɔhi, nyin boli n-ti tangali mi shɛli din pa a screen ŋɔ zuɣu ti yɛn register mi ka a ti zaŋ Dagbaŋ binnyura na nti kɔhi n-yɛrila zim kom, n-yɛrila turi, n-yɛrila soobuli ti bi bɔri gaɣa ni binnyura. Ti ti duɣi bindirigu tari, amaa ti ti ku tooi ti zamaatu maa zaaha. Cham ti m-beni, lɔŋ chimda ti m-beni, paansi ti m-beni. Ti kamina ti lam nu shɛra, ti kamina ti lam bihi maŋli, ti kamina ti ŋubi kooshe tula mini naanzua bee n-yɛrila gabi zim yaʒi. Ti bɔri tab sɔŋ, a yi malila nia ni a tab sɔŋ ti ka kali bindira chuɣu puhi tam kalinli zuɣu, nyin boli n-ti tangali mii ŋɔ zuɣu, 024 620 7738, 024.